iman. Her yer ihtilaf, şer ve istilah, bence bir liman. Gerçekte kitapta yazılı bu Kur'an. Dur bak burada çift flow mus'ab. Anlatır hak kitap, yalan ve hakikat, cabası tarikat. Sana yok az derler, böyle olmaz derler. Onlar gibi düşünmedikçe çoban derler. Biz Müslümanız, düşüncemiz hüsnü zandır. Bak istediğin yükle saldır. Biz Rab ve müptelayız içinde.